Það er hún, nú er undirbúningu formulega hafin, hvernig sem það staðan á markanum? Já, hún er bara ágætt og hérna, við mitt vorum með hlaupapróf hérna í morgun og menn komum mjög út úr því og hérna, danski þjálfunarlífið svona einhver sem testuðu það og býstu því yfir að menn væri góð standi. Jólasteikinn ekkert að fara illi menn hérna? Nei, nei, ég held að sé, það er alltaf mjög misjátt en hérna, ég held að það menns eru bara í góðu formi og klárir í verkefni. Við náðum alltaf fimmtasæti á EM í fyrra með frekar vangbrutið lið. Eru ekki í betri málum hvað leikmennan var að heldur á saman tíma í fyrra? Jú, ég finnst það. Við erum ekki hérna, fleiri leikmenn heilir en á sama tíma í fyrra. Þó að við séu þetta einhverjir ennþá litir að hérna, þá eru svona líkilmenn virðast fyrir lagi og maður vona bara það verið staðan á liðinu þegar við byrjum móti. Það er búið að tala hans um það í morgun að Aron Pálmason lendi í ævindýrum niður í bæjarmerkina. Hvernig er staðan á honum? Já, hann auðvitað getur ekki tekið þátt í dag. Hann fekk skurð í augbrún og hérna fólkin í kringum auga. Hérna, það er þetta bara skerfsins skildi og leiðilegt aðtík. En kannski setur ekki þátt í hversu mótinu í neina sérstaka hættir? Nei, það gerir það ekki og við erum að vonast eftir að vera klár strax annað hérna. Hvernig er það náttúrulega mikið verið rætt að reyta þessa ákvörðun að gefa Íslandi farseðan á mótið? Hvernig taka Danirnir í þetta? Hefur voruð einhver umræðan það á mótið? Já, Danirnir, þetta snýst alveg mikið á Dönólfum það að þeim finnst þessi hluti mótsins vera orðin svolítið okay. Sterkur. Það við sjáum það alveg, þessi tveir riðlar sem við erum að taka þátt í. Það er riðill sem við tökum þátt í og svo riðill sem við krossum í sérstaklega. Framöndan æfingarleikir, við mætum svíum í næstu viki, mætum heim svo í riðlakeppni. Það er verið að koma með einhver leyndamál hana, að það spili á sínum fulla krafti í æfingarleikum mótum. Ég held að það verði svona, ég held að vera að spila heimavöll við hann, ég veist við að spila fulla krafti. Ég held að þetta sé ekkert leikur sem að fólk er að uppljóstra leyndamál, en hérna, eins vegar, leikur sem að vera að skoða bara hvernig á að taka og hérna, og bara einu nýta hann eins og vel að þetta. Við ætlum ekki að láta þetta að trufla okkur þegar við komum úti að við höfum verið svona fikkið gjafa með. Við ætlum bara að taka þetta á fullu trombi. Nei, menn við getum sagt sem svo að við þetta vinnum okkur inn meðan með mjög góðum árangur á Evrópumeistaramótinu. Það er það sem gerir það verkum að við séum inni. Þetta er sagt kannski ólík staði á þjóðunum sem að fengu svona wildcard afhend. Eftir að afturlunum endur. Þá erum við að fara inn eftir pólitíska deilur á persónlónum. Þá erum við að fara inn sem eiginlega fyrsta varahjóð, áttum að vera það. Og hérna, þannig að það er ekkert, þannig að það er ekki skeðilegt. Við höfum vilja að klára þetta sjálfur. Þú getur bara hægt að ræða það mál og hérna, einbytta ykkur á mótinu.